Szanowni Państwo, zapraszamy w poniedziałek 14 lutego na godzinę 18:30 do Teatru Małego w Tychach na spektakl operetkowy Głos się zrywo, dusza śpiewo. W spektaklu doborowa obsada, wspaniałe głosy i kreacje, przezabawne dialogi po śląsku, a wszystko w interpretacji Mariana Makuli. Fabuła opowiada o perypetiach Rosy Klosy, bogatej wdowy po piłkarzu Bundesligi, która wraca do swojego heimatu z zamiarem wyjścia za mąż i sponsorowania Zagłębia Sosnowiec. Warto to zobaczyć. Głos się zrywo, dusza śpiewo w Teatrze Małym w Tychach w poniedziałek 14 lutego o godzinie 18:30.